Hello, lawm le gualte, i dam kim ciat ei ma? Tuni a i gen ding pen hi leh leitung buppi a ei Khristian biakinn a tam pen na ahi a mun tuni genna nei vai. Khatna ah ei Khristian biakinn ahi leh 55 gamah biakinn 10000 om hi. Nihna ah ahi leh North Korea gamah 11000 om hi. Thumna ah Antarctica gamah ahi leh 20300 om hi. Lina ah ahi leh Spain gamah 23000 ei Khristian biakinn om hi. Ngana ah ahi leh Mexico gamah 50000 om hi. Gukna ah ahi leh Italy gamah 60000 om hi. Sagihna ah Brazil gamah ahi leh ei Khristian biakinn teng khat om hi. Leitung buppi ah ei Khristian biakinn a tamna pen le a picinna penpen ah i ngaihsut ahi hi. Pilna lam hi zongin, thaui thangtang lam hi zongin, bangci biakinn tamna hi zongin, na khat popo ah i mun a suan pen ahi a tam penna mun USA gamah biakinn teng li om hi. Tuni ciang dong, bangci science a kilahna ah USA gam biakinn a tam pen ahi hi. Lungdam ei leh tuni leitung buppi a biakinn tam penna, ei Khristiante biakinn tam penna mun gam giat a kiatna ah tam teng ahi hi. Lungdam ei leh.